Den e promé siman di òktober tabata e momento un biaha mas pa reafirmá e vishon di gobièrnu pa loke ta desaroyo sostenibel. E promé dos konferensianan tabata den kuadro di lanta konsenshi riba esaki, ku asistensia di oradornan di gran kaliber pa logra karga e vishon. Awor e di tres edishon di e Green Conference Aruba tabata den lus di Smart and Sustainability. E ideanan ku a desaroyá den e dos promé konferensianan mester duna fruto den proyektonan mas konkreto. Tanten ta sigui desaroyá e vishon. Un vishon ku no opstante nos tamaño komo isla ta hopi ambisioso. Ideanan ku sosionan rònt di mundu ta brasa pasobra e pasonan ku Aruba ta tumando ta importante i nesesario, asta pa konservashon di nos mundu. Un isla chikito ku 30 megawatt di kapasidat instalá produsí pa energia di biento. 30 megawatt instalá di e aproksimadamente 100 megawatt di demanda di henter isla. Un isla chikito ku e ambishon di ekspandé esaki na 60 megawatt di kapasidat instalá atraves di un di dos parke di turbina di biento. I añadí na esei algu mas ku 3 megawatt adishonal resultado di un parke di energia solar na aeropuerto. Ta puntonan relevante riba e ruta pa un Aruba sostenibel pa 2020. Gabinete Eman a bini ta artikulá e vishon di desaroyo sostenibel den e Green Conference, pero a pone énfasis tambe ku kada momento ku señalá e vishon e no por keda na únikamente diskushonnan importante i di nivel riba desaroyo di maneho riba término largu. Mester stablesé e progreso di e vishon den forma konkreto. Firmamentu di asina yamá akuerdo riba Distributed Generation den e Green Conference 3 ta un resultado práktiko i ta sigui e trayekto di otro kompromisonan den e Green Conferencenan den pasado. Uno ta e reflekshon general ku ekspertonan grandi den mundu ariba unda nos ta para awe ku krea un sosiedat sostenibel, no únikamente energia sostenibel pero henter un sosiedat sostenibel. Kiko nos por hasi, kiko ta e kompromisonan ku nos ta akordá durante e Green Conference i pa nos ta importante tambe un di dos parti ku ta birando un bon kustumber ku nos ta hasiendo ku nos ta perkurá pa na e siguiente Green Conference kompromisonan grandi ku a wòrdu hasi den esun anterior ta wòrdu realisá tambe. Asina den e promé Green Conference nos a bisa na 2010 huntu ku Visepresidente Al Gore ku nos bai hasi un esfuerso grandi pa realisá un Research Institute na Aruba i na e Green Conference un aña despues na 2011 nos por a habri e portanan di Dòkter Edward Chong Innovation Center den kual nos a ubiká TNO Caribbean ku nos a atraé for di Hulanda pa ta forma parti di e Research Institute ku ta bai hasi investigashonnan importante ariba e área di renovashon den tur sentido. Pero hopi konsentrá ariba e energia renobabel, naturalmente tambe den e konteksto di lokual nos tin ku hasi na Aruba, pero tambe den e konteksto di lokual nos ke eksportá na konosementu for di Aruba pa asina nos hóbennan profeshonal den e área tékniko por haña un trabou na Aruba. Den forma similar a redusí e tasa di importashon riba produktonan ku ta produsí energia renobabel manera panel solar i molina di bientu. Un redukshon di 22 i 25% pa 2%. Tambe a anunsiá e redukshon di tasa di importashon riba outonan híbrido i outo eléktriko. Den e Green Conference di aña pasá a anunsiá otro kompromisonan. Nos a pone na Green Conference di 2021 algun propósito grandi pa e siguiente aña i uno di nan tabata ta pa nos krea un parke solar kaminda ku nos ta pone e promé parke solar pa energia renobabel na Aruba na dilanti di aeropuerto. E siman aki di Green Conference 2012 nos ta bai pone e promé piedra pa realisá e proyekto aki, un kumplimentu ku Green Conference kompromisonan hasi na Green Conference 2011. E siman aki tambe nos ta kuminsá realisashon di e proyekto di un Smart Community kaminda TNO, FCA, web, Elmar huntu ta bai desaroyá un komunidat konsistiendo di 20 área residensial, 20 kas, i e kasnan aki ta bai wòrdu utilisá pa desaroyá tur e teknologianan di mas avansá den energia alternativa, den waste to energy, den kon bo ta hasi un kas mas efisiente, isolá. for di e temperaturanan cayente pa anochi ta fresco, con bo ta crea agricultura den bo area residencial. Tur e temanan cu ta asina importante pa un desaroyo sostenibel ta bay wordo desaroya den e Living Lab aki, e Smart Community aki. Compromiso asina 2011, realisacion na 2012. E prome mandatario ta papia di asina yama Smart Community, un proyecto cu lo desaroya den e area aki na Kibaima y cu ta involucra tur protagonista cu di un manera of otro ta relaciona cu e agenda energetico di Aruba. Energia renobabel ta un direccion cu gobierno ta persegui cu hopi pasion, pero no ta lubida su retonan tecnico y economico. Cu asistencia di e Instituto Tecnologico TNO lo haci e vision mas concreto a traves di loke ta yama un Roadmap to Sustainability. Awor, na momento di facilita importacion di unidadnan di energia solar y molina di biento, e mester sincronisa cu un posicion positivo di Elmar. Ainda nos mester a custuma cu e pensamento cu di un forma e area residencial ta competi cu e propio Elmar, pero nos a pasa e punto ey awo. Elmar mes a habri un Center of Excellence, parti tambe di compromiso di Green Conference, y awe nos a logra, Elmar y Gobierno di Aruba, pa establece tambe e acuerdo cu ta crea pa e conciudadanonan, tanto area residencial como comercial, e claridad di riba con ora cu bo instala panelnan solar of molinanan di biento na bo cas, con Elmar ta tuma e coriente ey. Y esey ta algo importante pasobra cu hopi empresa no ta sa cuanto kilowatt nan mag di instala, hopi cas no ta sa, tin cu ta pensa cu ta unicamente 5, e decision a cay cu ta 10 kilowatt. Esey ta halto pa area residencial pasobra hopi cas ta usa entre 5 pa 7 kilowatt, anto bo por hasta pone 10. Elmar a bay di acuerdo tambe pa duna bo incentivo grandi caminda cu tur locual bo duna bek ta un pa uno, ke men bo ta reducié te ora bo yega cero, y si bo bay mas leu den bo produccion cu nan ta na bo 85% di locual nan mes ta cobra, ke men bo por hasta bisa gana poco placa cu e instalacionnan cu bo ta haciendo. Esey naturalmente ta algo sumamente atractivo pa e instalacionnan. Nos ta contento, nos ta complementa Elmar pa a yega asina leu. Elmar awor ta reposiciona su mes den e mundo moderno di energia sostenibel y cambio di filosofia importante cu ta un inspiracion pa e pensamento di energia sostenibel den comunidad. E cambio pa loke ta e asina yama distributed generation ta considera como maneho agresivo, pero na su lugar. Elmar awo ta paga e surplus cu cualke consumidor ta tira bek riba e red, un resultado practico di e Green Conference. Distributed generation ta tur locual cu bo por pega na cas, dus interconnected cu Elmar su grid. Un par di aña caba nos ta solamente laga 5 kilowatt wordo instala na cas of lugarnan cu no ta cas. Awe nos a propone un par di dia caba hunto cu companianan di utilidad ta bezig ta wak e posibilidad pa nos breya uit esaki. Dus nos a expande awor akinan pa residential cu bo por instala na bo cas te cu 10 kilowatt y pa non-residential te cu 100 kilowatt. Un policy hopi agresivo, pero tambe mi ta kere na su lugar pa nos mustra cu nos ta canando den e direccion cu nos mester cana pa ta menos dependiente di e heavy fuel oil. Adicionalmente nos a cuminsa paga loke nos ta yama un monthly surplus tariff. Prome cu esaki no tabata worde paga, nos ta aplica solamente un net metering principle. Awor akinan nos ta a sigui aplica e net metering principle pa offset tur loke bo ta produci, pero tur loke bo ta pusha den e grid, nos ta bay paga un amount na loke bo ta pusha den e grid. Hopi importante pasobra e Elmar, e gobierno tabata boga hopi tempo caba pa Elmar permiti y admiti energia renovable, foral energia solar na e casnan cu ta conoci na ingles como distributed generation. Nos a firma un acuerdo formal entre gobierno y Elmar pa permiti esey te un maximo di 10 kilowatt residencial y un maximo di 100 kilowatt pa empresanan. Nos mester haci esey na un manera responsabel pasobra bo grid mester por acapare tambe y esey ta loke Elmar ta haciendo awo. Nos tin un grid traha, nos no tin un smart grid manera nan ta yama na nan ta bisa na ingles, dus nos mester bay paso pa paso pa nos por crece poco poco. Loke Elmar ta bay paga cu bo ta pusha den den e grid. Ta ongeveer un 33 cent segun mi. Dus 85% di e first bracket di e A-tarief lo wordo introduci na 1 november awor aki nan. Dus algo cu nos por remarca cu ta hopi mas halto cu hasta surplus tariff nan na Merca. Nos a haci un research cu na Merca nan ta paga menos cu ongeveer 10 dollar cent. Esaki ta representa 19 dollar cent. Dus nos a wak tur estado nan na Merca ta cay den e bracket, pero nos ta kere ta bon nos lugar cu nos por paga e tipo di tarifanan aki. Esaki ta crea e posibilidad cu un consumidor normal di 600 kilowatt uur pa luna, instalando unidadnan di energia alternativo manera molina di biento of sistemanan di panel solar residencial, por hasta bira practicamente independiente di Elmar pa coriente. E ta nifica pa e comunidad cu si bo instala un sistema di loke nos ta yama distribution generation, bo por offset full bo cuenta di coriente. Dus bo por yega te na un zero invoice. E unico cos cu tin cu bay paga e ora ey ta e grid usage fee. Dus nos ta cobra un vast bedrag di 15 florin pa geïnstalleerd kilowatt, pero pa residential e prome 3 kilowatt nan ta exempted. Dus bo no di paga e 15 florin. Dus si bo tin un sistema na bo cas cu ta 3 kilowatt, bo no di paga e grid usage fee y bo offset full bo consumption cu e solar panel cu lo bo instala na bo cas. Un 3 kilowatt systeem ta produci, di nos experiencia, 600 kilowatt uur pa luna, loke di nos concepto ta suficiente pa un cas normal. Durante e Green Conference, Prome Minister a constata cu e interes pa energia solar evidentemente no ta un curiosidad mas. E idea y su aplicacion ta cada dia mas interesante cu reduccion di e tasa di importacion riba unidadnan pa energia sostenibel y e Distributed Generation Agreement entre Elmar y Gobierno. Awor e residente por interconecta cu e red di Elmar cu 10 kilowatt y e comerciante te cu 100 kilowatt di electricidad produci usando biento of solo. Comerciantenan hoben cu conoce e ingenieria di energia solar ta confirma esey. E ta reageer hopi positivo. E unico cos nos ta bisa cu e stap tin cu tuma. Tur instancia tin cu traha hunto. E gobierno ta bezig cu baha impuesto, banco no ta ripara cu ta bini cu Green Deal. Tur esey ta cu e hende mes tin cu ripara. E tin cu busca manera pa un financiamento. Anto, asina mes, cu tur e financiamento hunto cu impuesto ta baha, prijs di coriente cu no ta stabil, e hende na mes cuminsa ripara, hey, nos tin cu cuminsa tuma e stap bay den solar panels, por ehempel. Anto, esey ta loke nos ripara, cu tin hopi hende interesa. Un residential area, si bo tin un high consumption, loke nos ta yama high consumption client, ongeveer un 1500 kilowatt uur na, e return ta sigur 4.7 aña. Dus den 5 aña bo saca placa. Si bo tin un low consumption, eigenlijk return ta weer un tiki mas halto. Nos a calcula cu ta yega na 6.7 aña. Pero ainda hopi bon. Dus investment bo tin como inverti den un ekipo cu lo keda 25 aña largo na bo cas. Dus despues di 6 aña, ta paid out y bo ta saca su placa. Si nos kier bay den direccion di energia berde y nos kier pa e demand side, cu ta esnan cu ta demanda energia, bira mas eficiente, bira mas consciente di produccion, cu ta e supply side, nos mester duna nan e tools pa nan mes ta in charge tambe, cu nan por haci uso di esaki. Esaki tin diferente beneficio. Uno ta, un bes mas, cu bo ta haci mas uso di energia alternativa, bo ta pone tambe den man di esun cu ta demanda e energia, cu tin e posibilidad pa produci esun mes, y si tin un surplus, despues cu el a offset su uso contra di loke el a genera, e por hasta bende esaki back cu Elmar. Anto, e sistema cu Elmar a bin cune ta mas atractivo cu e sistema cu tin na Merca y Europa, kiermen ta algo sumamente positivo.